Payunta po sa misang ini ang mga minasunod na misa intenciones. Thanksgiving for all blessings received, dolot ni Tita Labanta. Thanksgiving offered by Benang Bunyag, Nene del Rosario, Ronel and Marie Chris Hoyosa and family, Nitz Abio. Thanksgiving and birthday blessings to Carmelita Gaite Lumbria, offered by Ining Lumbria. Thanksgiving and birthday blessings to Dave Axel Lumbria Milante, dolot ni Sis Ining Lumbria. Thanksgiving, dolot ni Bailey, Matias, and Ingero family. Arnel Jose Rubio and family. Robert Lorraine Evanen Eifert and family at Dubai, UAE. Birthday blessings of Albert Bailey offered by Matias family. Special intentions, complete healing of Father Luan Harsia, complete healing of Jean Santa Rosa, dolot ni Benang Bunyag, complete healing of Lolita Balbeja, dolot ni Lobresita Labanta, for safety, good health, and divine guidance of Arnaldo II, Cindy, Carmen, Arnold Corby Bunyag, for fast recovery of Aceleta Ojame and Melissa Baal, offered by Sis Nene del Rosario, for safety, good health, and divine guidance of Maria Faye Donna, Viel Maria, and Jerome Rodriguez, dolot ni Benang Bunyag, for divine intervention of land dispute at Lidong Hibago, Salugun, and Pawili, offered by Nene del Rosario, for complete healing of Ramon Robenitas, offered by Nitz Abio, for safety and protection of baby Justin and Eloise, offered by Matias family. Para sa kapahingaluan, kang kalag ni Arnoldo and Arvin Arnold, dolot ni Bunyag family, for all souls in purgatory, dolot ni Dave and Marie Chris Hoyosa and family, para sa kalag ni Cornelio, Antonina, Rodrigo, Pantaleon, Reynaldo, Anacleta, and for all souls in purgatory, dolot ni Nene del Rosario, for all souls in purgatory, dolot ni Nitz Abio, for the souls of Milagros and Benjamin, dolot ni Vanchi Alano. Sa liturhiya na ipinagseselebrar niya to, ipinapahayag sa to na si Kristo nagsakit, nagadan, as sinabuhay liwat para sa satong kaligtasan. Inaapudan man kita na makisumaro sa gawi nin kaligtasan na inutob nin kagurangnan. Si San Pedro Bautista nakisumaro sa paagi ka namumuton niyang pagdolot kan sa iyang buhay para sa Diyos. Sa tuyang pinagseselebrar mo niyan ang kapiestahan ni San Pedro Bautista, ang patron kan Arkidiocese kan Cáceres. Ang sa tuya pong Santa Misa, pamamayuhan ni Father Ryan Fenis, Parish Priest kan Holy Cross Parish Agdangan Baaw. Matindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa samuya
pagkakaagaw, kung ikauyaw sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahalen, kung kami sa imo minapuli. Sa ngaran ka nama, asingkan aki, asingkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya, asin ang katulinungan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristo ang kagurangnan, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Sa tuya man na idulot sa mahal na Dios sa misang unyan, ang sa tuya mong mga personal na intensyon. Mga tugang akon taan sa tao mga kasalan, tanga di magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, kadagkasala ko ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kababayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nagagatsi ako kay Santa Maria, dali na Virgen, sa gabos na Angeles Sen Santos, asin sa indo mga tugang, na kay panibi sa kagurangnan tag Diyos. Maherak manugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kaitaasan, asin sa daga katulinungan, sa mga taong malahayan mo. Inoo kami ka, rinurugyaw mi ikaw, sinasamba mi ikaw, pinapamuraway mi ikaw, pinapasalamatan mi ikaw. Uli ka na kulang mo kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos Ama makakamhan. Kagurang na aking buktong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akit ka naman. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan man, inapan, kaheraki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan, inapan, ako ang sa mo pakibahera. Ikaw na nagtutukaw sa tuo ka naman, maheraki kami. Kay kasanaan, manali kasanaan, kapo
ikasanaan oro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Magapangyarihang Diyos, tinawan mo si San Pedro Bautista, ning kusog nin buot na magapagsaksi sa Ebanghelyo ni Kristo, asin huli ka ini, magapagdusay kan sa iyang buhay. Huli sa iyang mga pamibi, tabangi kami na atubangon ang gabos na kasakitan, huli sa pagkamot sa imo, danay may manlugod na ikahanapon nin huli ta ikasana ang ginikanin buhay. Inihinahagad mi, huli kay Jesucristo na sa imong aki, na ubuhay sa nagahade, kay bamosing kan Espiritu Santo, sarong Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niya to ang dapit sa pagkahulog ni Hading Huwas, hali sa matanos na pagkabuhay, pasiring sa pagkakasala, huli sa saiyang pagsuway sa Diyos, asin pagsamba sa salang Diyos. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro nin Kronika. Kaya ang mga tao naguntok sa pagsamba sa templo nin kagurangnan. Ang Diyos kan sa indang mga ginikanan. Dangan nagpuon sa pagsamba sa mga Diyos-Diyos asin sa mga ladawan kan Diyosang si Asera. Ang kagabatan kan sa indang kasalan, ang naging hulian kan pagdatong kan kaanggutan ng Diyos sa Huda saka sa Jerusalem. Nagpadara siya sa indanin mga propeta, tanganing patanidan sinda na magbalik sa iya, alagad habo sindang maghinanyog. Dangan ang Espiritu ng Diyos nag-abot ki Zacarias na aking lalaki kampadi na si Jehoiada. Nagtindog si Zacarias sa lugar na mahiling kan mga tao dangan nagsabi, ini ang tataramon nin kagurangnan. Ta daw tinalikudan nindo ang sakuyang mga tugon. Pagtalikod na magdadara sa indo nin kauswagan. Hulit ta binayaan nindo ako, babayaan ko man kamo. Alagad nagkasaro sinda, laban ki Zacarias, asin sa pagbuot kanhade. Ginapo siya ninda duman sa patio, kan templo. Nalingawan kanhade ang karahayan na ipinahiling sa iya ni Jehoiada na ama ni Zacarias, asin ipinagadan niya ini. Kan naghihingagdan na si Zacarias, nagkurahaw siya, mahiling lugod nin kagurungnan, ang sa imong ginigibo, asin padusahan ka. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Sa imong kamot o kagurangnan, idinodolot ko ang sakong espiritu. Ikaan sakong gapo asin bantayan, hulikan sa imong ngaran, panginutan mo ako asin giyahan, likayan ako sa litag na inamdam para sako, hulita ika an pailihan ko. Sa imong kamot o kagurangnan, idinodolot ko ang sakong espiritu. Anggot ka sa mga nagsasamba sa mga Diyos-Diyos, alagad sa imo ako minasarig kagurangnan. Sa imong kamot o kagurangnan, idinodolot ko ang sakong espiritu. Mag-uugma ako, huli kandanay mong pagkamuot. Huli tanahiling mo ang sakong mga kahorasaan. Sa imong kamot o kagurangnan, idinodolot ko ang sakong espiritu. Dai mo ako itinao sa sakong kaiwal, kundi ang bitis ko pinamugtak mo sa mahiwas na lugar.
Sa imong kamot o kagurangnan, idinodolot ko ang sakong espiritu. Hari ako pagpasupugan, kagurangnan. Huli ta sa imo ako, minaagrangay. Magkasurupog lugod ang mga tampalasan. Daing ribok na makadumansinda sa lulubngan. Sa imong kamot o kagurangnan, idinodolot ko ang sakong espiritu. Pag umawon ang kagurangnan, makangangalas na ipinahiling niya sako, anda na niyang pagkamuot. Kan ako sinalakay, siring sa syudad na napapalibutan. Sa imong kamot o kagurangnan, idinodolot ko ang sakong espiritu. An ikaduhang babasahon, nagpapasabot sa to, kan katukdoan ni San Pablo, dapit sa pagiging matano sa Diyos, huli sa pagtubod. Iyo ini ang paglaom na nagtataong kusog sa mga martir, tanganing magdanay na maimbod asin matano sa Diyos sa atubang nin kagadanan. Pinanyugon po niya to ang ikaduhang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya huli ta pinanagi kitang matanos nin Diyos huli sa pagtubod. Igwa kita nin katuninungan sa iya huli kay Jesucristo na satong kagurangnan. Huli sa iya, nakamtanta ang biyaya nin Diyos na satong mamamatian ngunyan. Kaya nagugma kita sa paglaom na magkakaigwa kita nin kairasan sa kamurawayan nin Diyos. Naguugma man kita sa satong mga kasakitan. Nagbubunga nin pakatagal, asin an pakatagal, nagbubunga nin pag-uyo ning Diyos. Asin ang pag-uyo ning Diyos, nagbubunga nin paglaom. Dahil kita pinapasupog sa paglaom na ini. Huli ta pinapano nin Diyos ang satong mga puso, kan sa iyang pagkamuot, sa paagi kang Espiritu Santo na itinao niya sa to. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, matindog po kita sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Naglalaom ako sa kagurangnan, nasasarit sa iyang tataramon. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa, kan banal na ebanghelyo, susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kaytong panahon, si Jesus nagsabi sa saya mga disipulos, "Kamo an asin nin daga, alagad kon an asin mahalian nin namit, paano pang magiging maasgad giraray? Dainang kapakanan, kaipon itapok nga ning batayan nin tawo. Kamo an ilaw nin kinakban, an syudad sa ibabaw kan bulod, daing matatago. An ilawan daing sinusuluan nga ning taguon, sa irarom kan takadan, kundi ibinubugtak sa ibabaw, nga ning makataon nin liwanag sa gabos na nasa harong. Ang sa indong ilaw, dapat na maliwanag sa atubang nin mga tawo, nga ning mahiling ang sa indong mga marahay na gibo, asin pag umaw ninda, ang sa indong ama na nasa langit. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo.
Mga namumutan ko mga tugang kay Yesu Kristo, sa tuya po mga tugang na ipinagsisilibrar sa Domingong ini ang kafestahan ni San Pedro Bautista. Siya po mahalaga sa satuyang pagkabuhay. Urog ng gayo digdi sa Arkidiocese ning Cáceres. Ta siya po ang santong patron kan Arkidiocese ning Cáceres. Si isay po mga tugang si San Pedro Bautista. Si San Pedro Bautista namundag asin nagdakula po mga tugang kan ika-16 na siglo, 16th century. Asin siya po namundag duman sa Espanya. Si San Pedro Bautista mga tugang naging saro po siyang misyonerong padi. Sarong Franciscanong misyonerong padi. Kaya bilang sarong misyonero, na destino po siya sa manlain-lain na lugar. Sabi nga ni mga tugang sa iyang biography, na destino man siya digdi sa Pilipinas. Asin-an magayon mga tugang, nakadigdi po siya sa satuyang lugar. Digdi po sa Camarines Sur. Asin digdi po sa Camarines Sur, naging instrumento po siya kan pagtugdas kan nagkapirang mga banwaan. Arog kan mga banwaan sa Baaw, sa Buhi, asin an banwaan kan Libmanan. Duman po mga tugang sa probinsya kan Albay, siya man po ang nakatugdas kan Kagsawa, kan Ligaw, asin kan banwaan kan Uwas. Pero bako sa nang natugdas niya ang mga nagkapirang mga banwaan, kundi nakatugdas siya nin mga simbahan. Asin bako sa ng mga simbahan, kundi mga hospital. Kaya kung mahiling niya to mga tugang talagang banal ang pagkabuhay ni San Pedro Bautista, ninhulita bako sa ng ang pangangaipo sa kalag, ang natabangan ni San Pedro Bautista sa buhay kan tawo, kundi ang pangangaipo man kan mga tawo manunungod sa indang lawas, manunungod sa indang mga hawak. Sabi ko nga ni, nakapagtugdas siya nin mga simbahan para sa espiritual na pagtalubo kan mga tawo, espiritual na pangangaipo kan mga tawo. Pero nakatugdas man siya nin mga hospital para sa ikakarahay kan hawak kan mga tawo. Lalong-lalo na po itong mga naghihelang. Sinasabi man po mga tugang na si San Pedro Bautista, after po kan sa iyang destino digdi sa Pilipinas, na destino po siya duman sa Japan. Tanganing ibalangibog ang tataramon kan Diyos. Igwa siya nin mga kaibahan ng mga Franciscano na misyonero, siring man ang mga Hiswita na misyonero, asin nagkapirang mga laiko. Pero duman po mga tugang sa Japan, kan 16th century, igwa po dumanin persekusyon kan mga Katolikong Kristiyano. Kaya dinarakop sinda, pinasakitan, ipinako sinda duman sa krus. Asin saro-saro po sindang ginadan. Ginarod po sinda, tinusok sinda nin garod. Asin sinda po nagadan. Sinasabi man po mga tugang sa biography, igwanin mga nagsasabi na siya po kuta an enot na naging obispo kan Nueva Cáceres. Pero kan makaabot po itong royal cedula na nagsasabi na siya po ang obispo kan Cáceres, nag-abot po digdi, yaon po siya duman sa Japan, pero nagadan na po siya duman sa Japan. So buot sabihin, dahil na po siya nakonsagra, dahil na po siya naordinahan bilang sarong obispo. Kaya kung hihiligon po niya to mga tugang ang linyada kan mga naging obispo digdi sa Cáceres, ang enot po niya tong obispo, iyo po si Bishop Luis Maldonado kan Order of Friars Minor. Kutak na si San Pedro Bautista, pero dahil na nga ni siya naordinahan, ninhulita, yaon siya sa Japan, asin nagadan siya duman sa Japan. Digdi po mga tugang sa Ebanghelyo, sinabihan kan sa tuyang kagurangnan, an sa iyang mga disipulos o an mga nagsusunod sa iya. An sabi niya, kamo an asin nindaga. Asin ikadua,
kamo an ilaw nin kinaban. Ano ang buot sabihon mga tugang kan sa tuyang kagurangnan? Tano po ta sinabihan yaan sa iya mga disipulos o mga nagsusunod sa iya na kamo an asin nin daga. Sa satuya po baga mga tugang na pagkabuhay, importante po ang asin. Halimbawa, sa pagpipreserbar nin mga kakanon, kaipuhan po ang asin. Halimbawa, ang sira. Kung mayo po kitang refrigerator, tangani na ma-preserve ta pa, maghaloy-haloy, ang sarong sira, kaipuhan po siyang bugtakan nin asin. Diba? Dawa po sa pagluluto, importante man po bagaan asin. Nagtataonin namit, nagpapasiram sa satuyang linuluto. Aram po yan kan mga magurang, urog ng gayo po ang mga ina, na iyo po ang nagluluto sa laog kan harong. Ako, daiman po ako nagluluto, nagkakakansa na. Diba? Pero ang mga ina, aram po yan, nan asin na nagiging kasangkapan tanganing maging masiram ang satuyang linuluto, magtao po nin namit. Sabi kan sa tuyang kagurangnan, bilang sa iyang mga parasunod, kaipuhan kitang maging asin nin daga. Ano ang buot sabihon kayan mga tugang? Ang sa tuyang buhay, igwanin saysay, igwanin halaga. Ang sa tuyang buhay, kaipuhan kapaki-pakinabang. Bako pong stagnant, pero dapat kapaki-pakinabang. Bako sa nang ginagamit niya to ang sa tuyang buhay para sa tuyang pansadiring pagtulubo espiritual, kundi gamiton niya to ang sa tuyang buhay. Tanganing makatabang po kita sa pag-uswag kan sa tuyang mga kapwa. Na matabangan niya to ang sa tuyang mga kapwa na maging harani, magkaigwanin hararom na relasyon sa mahal na Diyos. Na matabangan niya to ang sa tuyang mga kapwa. Tangani na magkaigwaman sindanin marahay na relasyon sa saindang mga kapwa-tao. Gamiton niya to ang satuyang buhay. Tanganing ang satuyang mga kapwa, maging harani sa Diyos, asin magkaigwanin marahay na relasyon sa kapwa-tao. Arog kaya na ang pagiging asin nindaga. Kapaki-pakinabang dapat ang satuyang buhay bilang mga parasunod kan satuyang kagurangnan. Anhapot mga tugang, talaga daw na kapaki-pakinabang ang satuyang buhay. Kadakol daw na mga kalag, ang natatabangan niya to tanganing maging harani sa Diyos, asin magkaigwasin danin marahay na relasyon sa saindang kapwa. Ang ikaduwa po mga tugang, sinabihan ni Jesus ang sa iya mga disipulo, siring man sinasabihan kita kan sa tuyang kagurangnan, kamo an ilaw nin kinakban. Ano po mga tugang ang purpose nin sarong ilawan? Ang purpose nin sarong ilawan, iyon na magtaonin liwanag. Diba? Kaya ang ilawan, naigwanin ilaw, dai po linulukdoan, dai po itinatago. Taan ilawan, ang purpose niya, magtaonin liwanag. Diba? Ang satuyang buhay, bilang mga parasunod kan satuyang kagurangnan, kaipuhan siring sa salong ilawan, nagliliwanag, nagtataonin ilaw nin liwanag sa satuyang mga kapwa. Natandaan ko po mga tugang kan nabubuhay pa po baga si Mother Teresa of Calcutta. Ngunyan, inaapod siyang Saint Teresa of Calcutta. Siya po baga ang founders kan Missionaries of Charity. Kan nabubuhay pa siya, ano ang apod sa iya? The living saint. Diba? Buhay na, pero sinasabing santa. Buot sabihon, buhay pa, pero talagang nabubuhay sa kabanalan. Nagra-radiate ang sa iyang kabanalan. Natatandaan ko man po si Saint John Paul II. Pirang beses po siya nakadigdi sa Pilipinas, 2 beses. Kan 1981, kan Santo Papa po baga siya, 1981. Diba? Nakaabot nga di po siya sa Legazpi City. Kan 1995, nakaabot naman siya digdi sa Pilipinas dahil po kan
World Youth Day. Natatandaan ko kan 1995, yaon po ako sa seminaryo, sa Holy Rosary Preparatory Seminary. Nagdadalan po kami sa telebisyon, sa pastoral visit kan dati niyatong Santo Papa, si Pope St. John Paul II. Kami po kaito, nagdadalan lang kami sa telebisyon, pero nagraradiate po bagang marahayan sa iyang kabanalan. Dawa po ang sa tuyang presenteng Santo Papa, si Pope Francis. 2 beses ko na po siyang nahiling. Kan nagbisita po siya digdi sa Pilipinas kan 2015, January 2015. Nagdigdi siya, ninhuli kan gusto niyang mabisita duman sa Tacloban. Duman po sa mga nasalanta kan bagyong Yolanda. Diba? Nakakon-celebrate po ako sa iyang misa duman sa Quirino Grandstand kan 2015. Tapos last year po, nakaiba po ako sa Rong Marian Pilgrimage kan September 2022. Nahiling ko naman po siya duman sa Roma sa Italia. Kan nahiling ko po siya kan 2015, kan nahiling ko po siya last year, nag-graduate man po ang sa iyang kabanalan. Lalong-lalo na po ang sa iyang humility kapakumbabaan. Asin ang sa iyang sa puso, mahiling mo po na talagang isinasa puso niya ang sa iyang paglingkod sa iyang kapwa-tao. Diba? Mayo nin duros, pano ning kapakumbabaan, pano ning paglingkod sa iyang kapwa-tao. Iyuman po yan mga tugang an pangapuda ni Jesus sa lambang saro sa tuya. Kaipuhan, naghihingawa kita na mag-uswag sa buhay ning kabanalan. Asin pag nabubuhay po kita sa kabanalan, dawa dahi kita magsabi na nagtatulubo kita sa buhay ning kabanalan. Nagraradiate po iyan mga tugang. Nahiling, namamatean, na-experiensyahan po iyan kan sa tuyang mga kapwa. Asin pag kita po nabubuhay sa kabanalan, kadakol kan mga tao na may encourage niya to. Tanganing sindaman po magsadyos, magsisimba, magibo ning karahayan, magutob kan mga tugon kan mahal na Diyos. Pag ansaro po bagang ina, makadiyos, perming nagpapangadsi, da inalilingaw sa pagsisimba, diba? Ang mga kaibahan sa harong, diba? Naghihingawa man, nasindaman po magsadyos. O, kung an agom, bakong parasimba, nakukonvert an agom tanganing magsisimba, magsasadyos. So mga aki, dawa da ipanaintindihan ang pagsisimba, ang pagsasadyos. Diba? Ninhulitaan ina, perming nagsisimba, nagsasadyos, na-encourage. Tanganing magsadyos man. Tanganing mabuhay sa kabanalan. Ako po, arog kayan ang na-experiensyahan ko sa sakuyang mga magurang. Mga aki pa kaming magturugang, na-encourage kami kan samuyang mga magurang. Kaya pag kami po nagsisimba, family po talaga kami. Yaon ang samuyang ama, yaon ang samuyang ina, yaon kaming magturugang. Sarabay kaming nagpapangadsi, sarabay kaming nagsisimba. Mga tugang, awat pamanlugod, ang satuyang kristyanong pagkabuhay, tunay na asin nin daga. Lugod ang satuyang katolikong kristyanong pagkabuhay, tunay na nagtataon liwanag sa kinakban na ini. Taano po, ninhulita kita po mga aki kan Diyos na naghihingawa na maging arog ki Hesu Kristo. Sa kabanalan, sa satuyang pang-arual daw na pagkabuhay. Tabangan man lugod kita ni San Pedro Bautista na tunay na naging asin tunay na nagtaonin liwanag sa daga na ini, sa kinakban na ini. Amen. Matindog po. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya kagurang ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus nagadan asin ilubong, huminilig sa magadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat halik sa magadan, suminakat sa kalangitan,
Nagtutukaw sa tokan Diyos amang makakamhan, haliduman mabalik sa bongkom sa mga buhay asin magadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parpakinabangin mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na dayang kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Magpasalamat kita sa tuyang Dios, itinukdo niya sa to, na daita paghanapon ang sa tuyang sadiri, kundaan paglingkod sa iya, huli sa pagkamot sa kapwa, siring sa ginibo ni San Pedro Bautista, ang sa tuyang simbag mga tugang sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyuga, ang samuyang pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi, para sa satuyang Santo Papa, an kabos na obispo, an kapadian, tanganing sa padara, asin halimbawa ni San Pedro Bautista, danay nindang ibalangibog, an ilaw kan ebanghelyo, sa gabos na tawo, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugan sa muyang pamibi. Para sa mga namamayonin sa tuyang banwaan, tanganing tunay nindang mapaglingkudan, an sa indang mga kapwa, asin hinguahon, an katiwasayan, katuninongan, asin katanosan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugan sa muyang pamibi. Para sa mga nagtitios, pinapasakitan, asin nabibilanggo, tanganing daisinda makalingaw sa mahal na Diyos, asin maging maimbod sa pagtubod sa satuyang kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugan sa muyang pamibi. Para sa sato gabos na uya digdi, tanganing arog ki San Pedro Bautista, kita magkaigwaman nin kusog nin buot sa paglingkod sa kapwa, asin pag-ako kang anuman na pasakit, huli sa ngaran nin mahal na Diyos, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugan sa muyang pamibi. O Diyos sa muyang Ama, ikadanay na uya sa mo, kami sa imong tinatabangan, hulikan sa muyang kaluyahan, paisugan sa muyang buot, tanganing siring ki San Pedro Bautista, kami makapagsaksi sa imo, sa atubang nin bilog na kinaaban, inihinahagad me, huli ki Kristo na sa muyang kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po. Magpamibi ko mga tugang tanan sa ko asan sa indong atang mako malugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Dios nin pagkamuot, bendisyonian sa mong mga atang, asin pakusugaan sa mong pagtubod. Siring sa pagtubod na ipinaglaban ni San Pedro Bautista,
sa pagikan pagdusa kan sayang buhay, ininahagad me, huli kay Kristo na samong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso, initaas mi na sa magpasalamat kadurangnan. kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, Ama, Diyos na makakamhan, asin dayong katapusan, ang sa imong banal na martir si San Pedro Bautista, nagsunod kay Kristo, idinusay ang buhay para sa kamarawayan kan sa imong ngaran. Sa sayang kagadan, ipinahayag ang sa imong kapangyarihan na nagliliwanag sa pagikan sa muyang kaluyahan bilang tao. Ang mga maluya, pinipili mo, asin pinapakusog mo sa pagtaong saksi sa imo, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Kaya, digdi sa daga, samong inaawit ang awitin mga angheles sa langit, awitin pag-omaw sa imong kamurawayan. Banal, banal, banal ang kagurahang na Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panukan sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, halagan aniya digdig, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagdan banal, burabod, ding gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, na sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat binak ini, asin tinao siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Taydan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanyaman ng kalis. Asing giraray, pagpasalamat sa imo, hinao saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin, mag-inom kaini. Tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkaganan mo, kakurang na ipinapamarengagya mo. Ang pagkabuhay mo, limang ipinapahayag. Sakot na ikaw magdatong. Kaya kami nagrurumdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikamahera kami nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot,
kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Rolando, asing kan gabos na klero. Siringman, girom dumas sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asingda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na miibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na Inakan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, San Pedro Bautista, asin gabos na santos, na kaidto pa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asing kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kami nakaligtas na togon asin pinatuod kan Diyos no kaugalian na angas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot na maybi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindayat na lingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Bantang kami nagahalat, kan maugmang paglawom asin pagdatong, kan sa mong parligtas na sa Yesu Kristo. Sa mga kapanahon.
Heso Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ibinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hara pagalingan sa mga kasaalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ikanaw buhay sa nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuhinungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, baka kong maninigo, na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana asinin sa kong kalag, mauumayan.
sa tuyang kamutan na sinapuo. Sarong tinapay, sarong banwaan, sa sarong hawak nin kanurangan, ang sakramento mamurawayo, sa tuyang kamutan na sinapuo. Mamibi kita. Kagurangdan, binagumo kami kan misteryo kaning Eucharistia sa pagarugmi kan pagkadayupot ni San Pedro Bautista, asin huli kan sa imong dani na paghahalat, pakairas manlugod kami sa imong ipinanuga sa buhay na dayeng kasaggoran. Inihinahagad mi, huli ki Kristo na samong kagurangdan. Amen. Amen. Matukaw muna po para sa pagpasalamat. Pasalamatan ta po ang satuyang celebrante niya na si Father Ryan Fenis. Ang satuya pong mas sponsor, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family as in and choir, Our Lady of Prompt Succor and CRC Youth Choir. Pasalamatan taman po ang ako dito, ang mga nagbasa, asin Ministro Laico, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang pag-iriba. Asin ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini, salamat man po sa indo gabos. Pasalamatan taman po ang management kan PBN Broadcasting Network asin Converge, sa padagos na pag-air kan Misa nin Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9 asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang Misa nin Banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang Misa nin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-atender kan Santa Misa. Salamat po. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kagurangdan mapas sa into. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan asin pakabanalon kan Dios ang sa indo mga kagamitan sa pagpambibi asin pagdebosyon. Bendisyonan asin patalubuon kan Dios ang sa indong Romano Katolikong pagtubod. Bendisyonan asin bulungon kan Dios ang mga nagihelang, magkaigwaman lugod sindaning kaumayin sawak man asin sa kalag. Amen. Bendisyonan man kan mahal na Dios ang mga nagsisilibrar kan sa indang birthdays, wedding anniversaries asin mga iba pang importanteng okasyon sa indang buhay. Amen. Bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Akaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Diyos. Lagaw sa mga dalaning kinapa, si Jesus darahon sa mga katabukan, harayo karaniman,
panuman banwaan, siya daron ang tatarabot na nadango, ang tinapay na nagbaso, ang burabot ni pagong gusto, tanganing sa kapwa maglingkod, lagaw sa mga dalanig kinaban, si Jesus darahon sa mga katawhan, harayo haraniman, panuman banwaan, siya darahon yato munihan. Harayo haraniman, panuman banwaan, siya darahon